מיר האבן שוין גערעדט א ביסל, so שלום עליכם אלעמען, הארציג ווילקאמען. I'm welcoming everybody. מיר האבן היינט אן אנגעפיקעוועט פראגראם. We have a very full program מיט טיילנעמערס פון דא אין גרויסבריטאניע, with people taking part from England, well, sorry, אוי, Great Britain, און פון צפון און דרום אמעריקע, so South and North America, און פוילן. א דאנק פארן קומען. So people coming also from Poland, and I thank you all for coming. אונדזער פראגראם האט צוויי חלקים און אין מיטן איז א צווישנצייט, אפשר מיט נאך א שפיל און פלעפע. So we have two sections to today's program, and there'll be an interval in the middle, hopefully with, or possibly with games and puzzles. So, עפעס זייער וויכטיג, something very important, זיי אזוי גוט, בלייבן פארשטומט, אזוי נישט צו שטערן די ארויסטרעטערס. Please remain muted so as not to disturb the wonderful performers today. And I will mute everybody, and when your turn comes, unmute yourself. איך זאל שטומען איידער, און ווען איז דיין מעגליכקייט צו רעדן אדער צו זינגען, אנשטומט, ווי זאגט מען דאס? אנשטומט yourself. Take off your own mute. מיר האבן אין דעם קאמיטע די אידעע צו פארבינדן יעדער יידיש קאפע open mic מיט פארשידענע צדקה ארגאניזאציעס, ווייל די קאפע איז זעלבסט בחינם. So we had in our committee the idea to link every Yiddish Open Cafe with different tzedakah organizations, charitable organizations, because the cafe is being offered freely. אין מאי איז געווען UNHCR, the UN קאמיסיע פאר פליטים. In May it was the UN Committee for Refugees. היינט, מיר האבן גענומען Médecins Sans Frontières. Today we have chosen Médecins Sans Frontières. Steven וועט זאגן א פאר ווערטער וועגן דעם און זייער ארבעט. Steven. א דאנק, Barbara. מילא. No. אז Barbara האט געזאגט, די יידישע אפענע מיקראפאן קאפע איז אין גאנצן בחינם, און מיר בעטן ביי יעדערן וואס ווילן שענקען א מתנה אונטערצושטיצן דאקטוירים אן גרענעצן דורך אונזער Just Giving זייטל וואס איז אין דאס וואס איז אין די שמועס קעסטל, די אדרעס איז אין די שמועס קעסטל, יא. נו חברה, גיט וויפיל איר קענט, אויסגראבט פון טיף אין דיינע קעשענעס, עס קען זיין 5 פונט, 5 דאלער, אפשר 30 פונט, אפשר 30 דאלער, אבער שווייג נישט! די פארבינדונג איז אין די שמועס קעסטל. יא, א דאנק. So עס איז נישט געווען מעגליך צו רעדן וועגן אונזערע אנדערע צדקה ארגאניזאציע לעצטנס מאל, ווייל מיר האבן געהאט א disaster. So we couldn't speak about the other charity last time because there was a disaster, but you could still give to them if you want. עס איז נאך מעגליך א ביסל צו אים אויך צו געבן. Okay, so אן קיין ווייטערע צערעמאניעס, לאמיר אנהייבן. Without further ado, let us begin. איך בין זייער שטאלץ צו אינטראדוצירן Lazer Berko. I am very proud to introduce Lazer Berko פאר אונדזער ערשטע אויפגעבן for our first performance today. Lazer, unmute yourself, please. איך בין אנשטומט. אנשטומט איז Okay. unmuted. אויף יידישיסטיש. א גוט. איז, איך וויל היינט שפילן פאר אייך אליין א פאר רעקלאמעס, רעקלאמעס זענען advertisements, א פאר רעקלאמעס פון דעם באקאנטן יידישן ראדיא פערזענליכקייט נחום סטוטשקאוו. נחום סטוטשקאוו איז מיין העלד, און ער איז געווען א לעקסיקאגראף, א לעקסיקאגראף, ער האט געשריבן, אנגעשריבן דעם אוצר פון די יידישע שפראך, the thesaurus of the Yiddish language, אבער ער איז אויך געווען א ראדיא, א ראדיא אקטיאר און א ראדיא announcer. ער האט געשפילט און געשריבן הונדערטער, אפשר טויזנטער רעקלאמעס פארן ראדיא. איז דאס זענען אפאר רעקלאמעס. די ערשטע רעקלאמע איז פאר דאקטער מעיאו. דאקטער מעיאו איז געווען א דענטיסט אין ניו יארק, מסתמא אין ברוקלין, איז א באקאנטער דענטיסט. איז דאס איז געווען א ראדיא רעקלאמע אויף WEVD ראדיא אין ניו יארק. דאס איז געווען די אידישע ראדיא סטאנציע אין ניו יארק. Okay, זענען דא עטליכע ראלעס, אבער איך וועל שפילן אלע ראלעס, ווייל איך האב נישט קיין טעאטער, איך האב נאר זיך אליין. איז איך וועל שפילן אלע ראלעס דא. איז די ערשטע פאר דאקטער מעיאו. א סצענע אין א אידיש הויז. Oh gosh, I'm hungry. נו, האסט געזען אזעלכעס? ערשט נאר וואס די אויגן געעפענט און זי איז שוין הונגעריג. דו האסט זיך נאך אפילו דעם פנים נישט אפגעוואשן. I washed it, I washed it. אז גאנצע שטיקער בלאטע ליגן נאך אויפן פנים. What, you want me to scrub it? א קינד זאל אזוי מורא האבן פאר א שטיקל זייף, אז איך זע אנדערע קינדער איז א חיות אנצוקוקען, אזוי ריין, אזוי ציכטיג איז דאס, און דאס איז זי עפעס א שטיק נירוכעניש דא געדאכט. Oh give me it, I'm hungry. זאל זיך פרי אויפקאכן די קאווע. האסט געוואשן די ציין? No, איך ווייס נישט ווי מיין toothbrush איז. זאלסט מיר שוין גיין וואשן די ציין, די הערסט? ווארום איך רוף שוין אריין פאפא. Oh gosh! הערי! הערי קום נאר אריין! וואס איז? גיי רעד דו מיט איר! איך האב נישט קיין כח יעדן טאג זיך אפעסן דאס הארץ מיט איר. וואס איז שוין ווידער? זי האט שוין ווייטער אויפגעהערט וואשן די ציין. Why don't you buy toothpaste? איי קענט וואש מיי טיט וויטאוט טוטפעיסט. ליגנערקע! כ'האב דאך ערשט נעכטן געקויפט toothpaste. I don't like that toothpaste. אט אזוי וועט זי אלעמאל געפינען אן אנדער תירוץ אבי נישט וואשן די ציין. וואזשע דארף זי זיך נעמען צום הארצן? זי וויל נישט וואשן די ציין, גיט מען איר נישט צו עסן. מען וועט איר אריינלאזן אין סקול? דו וועסט זען אז מען וועט איר נישט אריינלאזן אין סקול. די טיטשערין האט איר געזאגט אז זי זאל זיך נישט דערוועגן צו ווייזן דעם תהום אין סקול מיט אזעלכע ציין. מוחל די סקול, זי וועט האבן אזעלכע ציין אז קיין boy וועט נישט וועלן רעדן מיט איר. דו ביסט שולדיג. איך וועט ביי זיך, איך וועט זיך ביי דיר, גייסט יעדן טאג צו דאקטער מעיאו, נעם מיר מיט. זי וועט שוין די וואך גיין מיט. דאקטער מעיאו וועט זיך שוין נעמען צו אירע ביינער. גיי וואשן די ציין, גיי וואש. Oh what a family. Okay. דאס איז געווען די ערשטע רעקלאמע. איך ווייס נישט צו דאס קינד האט געוואשן די ציין צום סוף אדער נישט, ווער ווייסט. די צווייטע רעקלאמע איז פאר Texas Star Flour. דאס איז אזא מין מעל. עס איז א מין מעל וואס עקזיסטירט שוין נישט דאכט זיך. איך האב קיינמאל נישט געזען Texas Star. אה, איך דארף באמערקן אז די אלע רעקלאמעס, אדער די ערשטע צוויי רעקלאמעס, האט געפונען און האט טראנסקריבירט מרים חיה סיגל, מרים חיה אדער אמענדע סיגל, זי איז די ביבליאטעקארשע אין ניו יארק Public Library דא אין ניו יארק, איז מיר זענען חברים און מיר האבן געארבעט צוזאמען אויף א גרויס בוך פון סטוטשקאוו טעקסטן. יא, איז זי האט געטון די ארבעט דא פון אויסקלאפן די רעקלאמעס. Okay, דאס איז פאר Texas Star Flour. א סצענע אין מארקעט. זע, Mrs. האניגמאן! How do you do, Mrs. בורשטיין? איך האב אייך שוין א צייט נישט געזען. איר וואוינט נאך אויף פולטאן סטריט? איר ווייסט דאך ווי עס איז, אז מען זיצט, זיצט מען. וואס מאכט דער אלטער אייערער? ער האט שוין געקענט מאכן בעסער. ער וועט דאכט זיך גיין פאר אן operation. מיט וואס? מיטן מאגן. ווי ער עסט עפעס אזוי פאשעט עס אים אן אזוי ווי א באלון און ער קען זיך נישט א קער טון. ס'מוז זיין געז. נו, sure איז עס געז, ס'איז נישט קיין עלעקטריק. אבער פון וואנען נעמט זיך עס די? אפשר האט ער צוקער? זאל איך אזוי וויסן פון צרות? וואס טוט איר דא אין מארקעט? איך וועל זען אפשר וועל איך קריגן א זעקעלע מעל. איר קריגט ניט ביי אייך אין גראסערי קיין מעל? מען קריגט, אבער די וואס איך use איז אים אויסגעגאנגען. וואס איז די אונטערשיד? ס'איז אן אונטערשיד, מען טאר נישט עסן קיין פרישע, באק איך אויס אפאר חלות אויף א גאנצע וואך, און אז איך באק מיט אנדערע ווערן זיי אויפן צווייטן טאג הארט ווי שטיינער. און מיט טעקסעס סטאר קענען די חלות ליגן אפילו 2 וואכן און זיין געשמאק. איך הער עס צום ערשטן מאל. איך האב שוין אויסגעטרייט מעלן וואס איז נאר דא, און קיין בעסערע ווי די איז נישטא. זי איז ווייס און טרוקן, עס האט אין זיך, ווי רופט מען עס, די vitamins. שוין. דאס איז דער סוף פון יענער רעקלאמע. איך בין זיכער אז מען באקט ברויט און עס ליגט 2 וואכן, איז עס שרעקליך, אפילו מיט טעקסעס סטאר flour. אבער עס איז נאר א רעקלאמע, יא? עס איז נישט געווען קיין, ווי הייסט דאס אויף ענגליש? מיר האבן אזא טייל פון דער רעגירונג, וואס the Consumer Protection Office or something. דאס איז נישט געווען מיט 80 יאר צוריק אדער 70 יאר צוריק, ווען סטוטשקאוו האט געשריבן די רעקלאמעס. Okay. יעצט, דאס איז א ליד, וואס סטוטשקאוו האט געשריבן פאר מאנישעוויץ מצה. עס הייסט די מאנישעוויץ מצה ליד. און די מוזיק קומט, דאכט זיך, פון, אוי, ווי האט ער געהייסן? יא. ער איז א באקאנטער מוזיקער. אבער דער נאמען איז מיר ארויס פון קאפ. דאס איז א ליד, וואס מען קען הערן, ווי סטוטשקאוו זינגט עס אליין. אבער איך וויל עס זינגען אזוי ווי איך זינג. יא, אויף מיין אופן. נו, קינדערלעך, צוזאמען מיט מיר. דאס האט סטוטשקאוו געזונגען צוזאמען מיט א כאר. ער האט געהאט א קינדער־כאר, a chorus of children, און זיי האבן געזונגען אלע צוזאמען אויפן ראדיא. נו, קינדערלעך, צוזאמען מיט מיר. מאנישעוויץ מצה, קינדער, קויפן הייסט דער מאמען. זי האט אין זיך אלע מעלות, זי האט טויזנט טעמען. מאנישעוויץ מצה ווערט נישט קיינמאל אלט געבאקן. שטענדיק פריש און שטענדיק קרוכלע, אז די ציינער קנאקן. יעצט, דאס איז the chorus part. צוזאמען, קינדערלעך. קויפט, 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 איך הייס אייך מאנישעוויץ מצה אויף פסח. קויפט, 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 איך הייס אייך, קויפט, קויפט, קויפט. In case you don't understand the words, it means buy, buy, buy. I tell you, Manischewitz matzah for Passover. Buy, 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 I tell you. Buy, buy, buy. All right, that's direct advertising. Okay, און יעצט איז נאך א רעקלאמע פון מאנישעוויץ מצה, וואס איך וועל אויך איבערזעצן אויף ענגליש. Okay, און דאס איז פון זיין סעריע ביי טאטע מאמע'ס טיש. זייט געגריסט, אידישע קינדער, פון דער בי מאנישעוויץ מצה Company. Welcome, Jewish children, that means Jews, for the B. Manischewitz Matzah Company. די פירמע, וועלכע באזארגט אייך א גאנץ יעניג יאר מיט אירע פיינע באטעמטע מצה־פראדוקטן. The company that provides you a whole year with its fine, tasty matzah products. איר זענט פארבעטן פון זיי צו פארברענגען מיט אונז 15 מינוטן ביי טאטע מאמע'ס טיש. You are invited to spend with them, with us, 15 minutes ביי טאטע מאמע'ס טיש. יא, די פראגראם איז נאר געווען 15 מינוטן, איז קורץ. דער נאמען מאנישעוויץ איז שוין לאנג ביי אידן דער סינאנים פון בעסטן אין מצה־פראדוקטן. The name Manischewitz is for a long time been the synonym among Jews for the best in matzah products. מאנישעוויץ מצה מיינט די מצה מיט אלע מעלות. מאנישעוויץ מצה is the matzah with all the best qualities. שיין און קלאר ווי די זון אין תמוז. Beautiful and clear as the sun in Tammuz. Tammuz is in זומער, like the sun in the summertime. גוט אויסגעבאקן, פריש און קרוכלע און טויזנטטעמיק. It's well baked, fresh and crunchy, and it has a thousand flavors. זייער גוטסקייט און באטעמטקייט האט געבראכט דערצו, אז מאנישעוויץ מצה זאל ווערן א תושב אין אידישע היימען א גאנץ גייענדיק יאר. The goodness and tastiness has led to it that Manischewitz matzah is a inhabitant, lives in Jewish houses, in Jewish homes for a whole year, not just Passover, in other words. מאנישעוויץ מצה מעל מיינט א מעל געמאלן פון גאנצע פרישע מצות, נישט פון קיין בראק און פסולת. Manischewitz matzah flour means a flour milled, how do you say, ground from whole fresh matzahs, not from like the refuse, the remainders of matzahs. קלוגע אידישע באלעבאסטעס וועלן פאר קיין פאל נישט איינשטעלן זייער ארבעט און מי, די הנאה פון זייער הויזגעזינד, בעת זיי דארפן מאכן די טראדיציאנעלע אידישע מאכלים. Smart Jewish homemakers will under no circumstances risk their work and trouble, the pleasure of the people in their house. While they are making the traditional Jewish dishes, ווי קניידלעך to the זופ, א לאטקע, א כרעמזל און דאס גלייכן. For example, קניידלעך, matzo balls for the soup, לאטקעס, כרעמזלעך, I don't know what כרעמזלעך are in English, etc. נאר באשטיין אז מען זאל זיי געבן מאנישעוויץ מצה מעהל, but they will insist that they be given Manischewitz matzo flour. דער נאמען מאנישעוויץ, אויף וועלכן עס איז מצה פראדוקט, איז אייער פארזיכערונג, גאראנטיע, אז איר קריגט דאס בעסטע אין מצה פראדוקטן פאר אייער געלט. The name Manischewitz on whatever matzah product is your insurance and guarantee that you're getting the best in matzah products for your money. איר זייט נישט פויל, אידישע באלעבאסטעס. So don't be lazy, אידישע homemakers. באשטייט אויף מאנישעוויץ מצה פראדוקטן און זעט, אז דער נאמען מאנישעוויץ זאל זיך געפינען אויף יעדן פראדוקט. Insist on Manischewitz matzah פראדוקטן and see to it that the name Manischewitz should be found on every single product. שוין. דאס איז אלץ. זייט געזונט. שכוח, ס'איז געווען א מחיה. און עס, מאנישעוויץ קומט מיט דער הגדה. So, יעצט איז מיין pleasure צו פארשטעלן Halina Moss. Halina. זייט באגריסט, מיינע פריינד. איך וויל רעקלאמירן ראקוזן. ראקוזן איז ביי אונז אזוי ווי מאנישעוויץ. מיר האבן נישט קיין מאנישעוויץ. קודם כל וויל איך זאגן א פאר ווערטער וועגן ביאליק, וועלכנס ליד וועל איך לייענען שפעטער. ביאליק איז געווען א העברעאישער שרייבער, נאר פון צייט צו צייט האט ער ליב געהאט אנצושרייבן עפעס אויף יידיש. איך פריי זיך, אז מיר טרעפן זיך. איך מיין, אז איך בין דא צווישן אייך אלע, בין איך די עלטסטע. איך געדענק די זאך וועגן דעם ליד, וועגן די יידישע קינדערלעך, ווייל איך האב זיי געזען, ווען איך בין געווען א קינד אליין אין אטוואצק. איך געדענק, ווי זיי זענען אנגעטאן אין זייערע טאטעס פאסאן, קאפאטעס, ציצית און פאהלעך. זיי האבן אויסגעזען ווי מיניאטור טאטעס, נאר זיי האבן זיך אויפגעפירט ווי קינדער. זיי זענען ארומגעלאפן און געשריגן און זיך געפרייט ארום די שול. אטוואצק, ווי איך האב זיך דערצויגן, איז געווען א צענטער פון חסידישע שטיבלעך, פארשידענע חסידישע הויפן. מיינע עלטערן זענען נישט געווען קיין חסידים, זיי זענען געווען בונדיסטן. Well, that's all I have to say in I'll say it in English now. Greetings to you. I'm very glad to meet you all. I think that I am the oldest here. So I remember these children about which the poem is. They used to run around the shul in Otwock and they were dressed exactly as their fathers with kapotes, tzitzis, and היטעלעך, but they behaved like children. They were from about the 4 years of age till about 9, the same as I was, and they ran and they were loud, they shouted, they laughed, and their קאפאטעלעך און פאות און די ציצית flew around them. And I just said that my parents were not Hasidic, they were Bundist. Well, that's all I have to say. Now can I read my poem? אונטער די גרינינקע בוימעלעך שפילן זיך משהלעך, שלמהלעך, ציצית, קאפאטקעלעך, פאהלעך, יידעלעך פריש פון די אייעלעך. גופימלעך שטרוי, רויך און פעדערלעך, כאטש נעם און צעבלאז זיי אויף גלידערלעך. כאפן זיי אויף. גרינגע ווינטעלעך און עס צעטראָגן זיך פֿייגעלעך. נאָר איין זאַך פֿאַרמאָגן זיי, אייגעלעך, די אייגעלעך פֿאַרמאָגן צוויי פּינטעלעך, וואָס גליִען און פֿינקלען און טוקן זיך, ווי עפּעס ווי נבֿיאיש און וווּנדערלעך, פֿאַרטראַכטן זיך טיף און פֿאַרקוקן זיך אויף נעכטיקע טעג און אויף פֿייגעלעך. אָ-אָ, מיר זאָל זײַן, ייִדישע קינדערלעך, פֿאַר אײַערע כּשרע אייגעלעך. Thank you. אַ דאַנק. יאָ. יאָ, דאָ בין איך. אַך, וואָס בין איך? איך וויל אויסלייענען אַ קליינע מעשהלע, וואָס איך האָב געשריבן, און איך רבֿקה באַזמען בן חיימען, וואָס חיילה האָט מיט אונדז זיך געטיילט. נו, אפֿשר a slide. So I'm going to read a short story that I wrote and recite a poem that Chayla shared with us. ער האָט געהייסן קלאַוס סטאָסטשיק. איך האָב אים געקענט אויף אַ פּאָר מאָנאַטן מיט 50 יאָר צוריק. ער איז געווען אַ וועגעטאַריער, דעם ערשטן, וואָס איך האָב געקענט. עס איז געווען אַ נײַער באַגריף פֿאַר מיר, און איך האָב נישט גוט רעאַגירט. דו ווילסט דען אַוועקנעמען מײַן פֿלייש? איך האָב שטאַרק ליב געהאַט פֿלייש, בפֿרט די האַרטע סאַלאַמיס פֿון Katz's Kosher Deli און די פּעפּעראָני און פּראָוואָלאָני sub-סענדוויטשן, וואָס מען האָט געקענט באַשטעלן פֿון דעם sub station אין Port Jefferson. אין יענע יאָרן איז אַ וועגעטאַריער פֿאַררעכנט אַ מאָדנער מענטש. סוף־כּל־סוף האָט די college cafeteria מסכּים געווען, אַז זיי קענען האָבן אַ מאכל אַ וואָך. איך טראַכט עס נישט אויס. אין אַ פּאָר יאָר אַרום בין איך אויך געווען אַ וועגעטאַריער. קלאַוס האָט געוואוינט מיט דער מאַמען אין אַ קליינער קעלער-דירה אין אַסטאָריע מיט הוילע רערן. איך האָב געזוכט בײַ זיי. זיי זײַנען געווען פֿון אַ דײַטשער נאַטור־טראַדיציע פֿון נאַטירלעכן עסן, פֿון קרײַטעכץ־רפֿואות און אַזעלכע זאַכן. די מאַמע האָט געמאַכט פֿאַר אונדז אַ טיי פֿון מאַריכואַנע. איך וואָלט נישט געזאָגט, אַז זיי זײַנען געווען היפּיס, אָבער זייער גלויב איז געווען פּאַסיק פֿאַר די צײַטן. קלאַוס האָט געהאַט אַן 8 מילימעטער פֿילם־אַפּאַראַט און ער האָט מיר דערציילט, אַז ער וואָלט געוואָלט מאַכן אַ פֿילם פֿון דער לעצטער וועטשערע, וווּ מען וועט עסן ברויט, טרינקען ווײַן און רייכערן מאַריכואַנע. דאָס גייט מיר נישט אָן, אַוודאי. וואָס איז די לעצטע וועטשערע פֿאַר מיר? אָבער איך האָב געמיינט, אַז דאָס איז אַ נאַרישקייט. מען האָט נישט גערייכערט קיין מאַריכואַנע בײַ דער לעצטער וועטשערע. קלאַוס האָט געענטפֿערט, אַז דאָס וואָלט געווען cool, ווײַל דאַן וואָלט מען געהאַט קאָמוניע אין אַלע דרײַ פֿאַזעס פֿון חומר: סאָליד, פֿליסיק און גאַז. און איצט האָבן אַרכעאָלאָגן געפֿונען אַ היכל אין נגבֿ־מידבר, אַ 2500 יאָריקע, און אויף דער מזבח איז געווען. פֿאַרברענטער געוויקסן-ווײַב. און וואָס פֿאַר געוויקס? מאַריכואַנאַ! די אוראַלטע בני־ישׂראל האָבן גערייכערט מאַריכואַנאַ אין היכל. עס דאַכט זיך, אַז קלאַוס סטאַשעק איז נישט געווען ווײַט פֿון דעם אמת. און Good idea. דאָס איז אמת. און איצט וועל איך לייענען אַ קליינעם ליד פֿון רבֿקה באָסמאַן בן-חיים. דאָס איז אַ אַלגעמיין בילד. און לאָמיר זען another slide. I'm going to read this poem of Bosman Rivka Ben Chaim. No. Slide, please. Ah, אַ ווײַסע נאַכט. פֿון טונקל־שוואַרצער טיפֿעניש האָט אַרויסגעשטראַלט אַ ווײַסקייט און די נאַכט באַזיגט. די איינציקע, וואָס האָט נישט מורא פֿאַרן חושך פֿון דער נאַכט. די איינציקע, וואָס נאַכט האָט נישט געקענט פֿאַרשלינגען אַ ווײַסע איריס־בלום, ווי פֿון אַ ווײַטן וווּנדערוועג, וואָס האָט מיט ווײַסן כּישוף די שוואַרצע נאַכט פֿאַרמעקט. זײַט אַלע באַגריסט. איך וועל זינגען פֿאַר אײַך צוויי קורצע לידער פֿון אונדזער וואָדעוויל, פֿון אונדזער ייִדישן טעאַטער, און נאָך דעם אַ שלאַגער פֿון די 60ער, וואָס איז געווען אַ שלאַגער אויף דער גאַנצער וועלט, וואָס איך אַליין האָב איבערגעזעצט פֿון שפּאַניש אויף ייִדיש. מיר הערן דיך. איין שיינע מיידעלע, יאך צעך צעך צעך, ביסט מיין מתנה'לע, מיין זון מיין לבנה'לע, מיין קליינע, מיין שיינע מיידעלע, ווייל איך ליב דיר אָן אַ שיעור, ווייל ווען דו גיסט נאָר אַ קוק אויף מיר, כ'ווייס איך ליב נאָר דיר, דו ביסט מיין רחלע, מיין מז מיין ברוכעלע, מיין קליינע, מיין שיינע מיידעלע. גימל עין למד טית, אויף דעם שטייט די וועלט. געלט, געלט מיינט סוקסעס, דאָס איז פֿעסטגעשטעלט. יעדערער דאַרף עס אין אַ נויט, דיר געלט צאָלן, קויפֿן ברויט, פֿון געבורטסטאָג ביזן טויט איז געלט, געלט, געלט. גימל עין למד טית, אויף דעם שטייט די וועלט. געלט, געלט מיינט סוקסעס, דאָס איז פֿעסטגעשטעלט. יעדערער דאַרף עס אין אַ נויט, דיר געלט צאָלן, קויפֿן ברויט, פֿון געבורטסטאָג ביזן טויט איז געלט, געלט, געלט. קיש מיר, קיש מיר כסדר, ווי ס'וואָלט געווען די נאַכט דאָס לעצטע מאָל. קיש מיר, קיש מיר כסדר, ווייל כ'האָב מורא דיר פֿאַרלירן, פֿאַרלירן נאָך דעם. קיש מיר, אוי, קיש מיר כסדר, ווי ס'וואָלט געווען די נאַכט דאָס לעצטע מאָל. קיש מיר, קיש מיר כסדר, ווייל כ'האב מורא דיר פארלירן, פארלירן נאכדעם. איך וויל דיר האבן דערביי, זיך קוקן דיינע אויגן, דיר זען נאענט צו מיר. טראכט אז אפשר מארגן וועל זיין ווייט, זייער ווייט פון דיר. דערפאר איך זאג דיר, קיש מיר. קיש מיר כסדר, ווי ס'וואלט געווען די נאכט דאס לעצטע מאל. קיש מיר, קיש מיר כסדר, ווייל כ'האב מורא דיר פארלירן. פארלירן נאכדעם. Bravo! Bravo! באַרבאַראַ, מיר קאָנסטו נישט הערן. זייט מיר באגריסט, איר הערט מיר? Okay, דאן וויל איך פארשטעלן אינעס גרימלאנד. אינעס. זייט מיר באגריסט, איך וויל אייך דערציילן א כעלעמער מעשה. כעלם איז א קליין שטעטל לעבן ווארשע, און מען זאגט אז דארטן זענען געבוירן געווארן אלע אידישע נאראנים. אבער איך מיין נישט דאס, איך מיין אז זיי האבן געהאט אן אנדערן קוק איבערן לעבן, און זיי האבן געקענט לאכן פון אלע נארישקייטן פון מענטשן, ווייל אלע מענטשן פארמאגן מיר אביסעלע קלוגשאפט און אביסעלע נארישקייט. אבער אסאך מענטשן וואס זענען אריין קיין כעלם האבן נישט פארשטאנען וואס דארטן טוט זיך. און ס'איז אמאל אריין אין כעלם א מענטש פון אן אנדער שטאט. ער איז געווען זייער הונגעריג און דורשטיג. איז ער אריין אין קרעטשמע און געבעטן א שטיקל קיכן מיט א גלאז טיי. עס איז אים אזוי געפאלן וואס האט ער געגעסן און געטרונקען, אז ער האט געבעטן נאכאמאל, נאך א שטיקל קיכן מיט נאך א גלאז טיי. ווען ער איז שוין זאט געווארן, האט ער געבעטן דער חשבון ביי דער קרעטשמערקע, און די פרוי האט אנגעהויבן צו רעכענען. איר האט געבעטן א שטיקל קיכן, דאס איז פיר זלאטעס, און א גלאז טיי איז דריי זלאטעס. אה, איר האט נאכאמאל געבעטן, יא. אזוי אז איין קיכן פאלט פיר זלאטעס, א גלאז טיי דריי זלאטעס, נאכאמאל געבעטן איז נאך א פיר זלאטעס, און נאך דריי זלאטעס דעם טיי, אזוי אז זיבן און זיבן, 11 זלאטעס. דער מענטש האט געציילט דאס געלט, באצאלט און אוועק. אבער ווען ער איז שוין געווען לעבן טיר, האט ער זיך געכאפט אז דער חשבון שטימט נישט. אוי, איז ער צוריקגעקומען צו די קרעטשמערקע, גוטע פרוי, איך בין א ארעמאן, אבער איך דארף נישט גנב'ענען, איר האט א טעות געהאט, זיבן און זיבן איז נישט 11, זיבן און זיבן איז 14. אוי וויי, פארוואס קומט איר דא אין מיין שטוב און דרייען מיר א קאפ, זיבן און זיבן איז 11. אבער גוטע פרוי, אין אלע לענדער זיבן און זיבן איז 14. ס'קען זיין, אבער דא אין כעלם זיבן און זיבן איז 11. איך וועל אייך ערקלערן פארוואס, און זייט מיר אזוי גוט, גייט זיך געזונטערהייט און פארמאכט דעם טיר פון יענעם זייט. איך בין געווען אן אלמנה מיט פיר קינדער, האב איך חתונה געהאט מיט אן אלמן וואס האט אויכעט געהאט פיר קינדער. צווישן אונז ביידע האבן מיר געהאט נאך דריי קינדער. יעצט האט ער זיבן אייגענע קינדער און איך האב אויכעט זיבן אייגענע קינדער, און צווישן אונז ביידע האבן מיר 11 קינדער. אַזוי אַז איר קענט נישט אַרײַנקומען דאָ אין כעלם אין מײַן שטוב און זאָגן צו מיר אַז 7 און 7 איז 14. אַ דאַנק. Bravo. און איצט וויל איך פארשטעלן אונזערע פיל טאמלינסאן. פיל. היי, טייערע חברים, דאס ערשטע ליד איז א שיינס פון דעם בארימטן פאעט איציק מאנגער. So I'm going to start with a beautiful song from the famous poet Itzik Manger. איך בין מיד, א גוטע נאכט, ס'קלעפן שווער זיך מיינע אויגן, ווי א חלום איז פארפלויגן לעבן, ליבע און געדאכט. איך בין מיד, א גוטע נאכט, ס'קלעפן שווער זיך מיינע אויגן, האלב אין וואכט און האלב אין דרימל קלאפן זיך דאס לעצטע ליד, זע א גרויסע פויגל פליט פון דער ערד ארויף און הימל, האלב אין וואכט און האלב אין דרימל פלאפל איך דאס לעצטע ליד. כ'האב א חלום אייך געבראכט און איר האט אים אפגעשטויסן. ווען ס'איז געווארן נאכט האט איר מיך געלאזט אינדרויסן. כ'האב א חלום אייך געבראכט און איר האט אים אפגעשטויסן. היינט וועלן מיר עסן די היימישע זופ פונעם גארטן, א קנאבל זופ. איצט וועל איך אייך זינגען א קאמיש ליד און א טרויעריגס פון מרדכי געבירטיג, קנאבל זופ. So today we're gonna eat קנאבל soup from the garlic from the garden and so I'm gonna sing you a song about קנאבל soup from it's a comic song but being געבירטיג also a sad song. קנאבל זופ. וואס האבן מיר צו מיטאג היינט? פרעגט יאסעלע דעם מאמען. מיר ווילט זיך עסן מאמעניו, קארטאפל זופ מיט שוואמען. געהערט א חוצפה, ס'ווילט זיך אים קארטאפל זופ מיט שוואמען. כ'האב היינט געקאכט א קנאבל זופ, וועסט אסור זיך ניט צאמען. קארטאפל זופ וויל יאסעלע, און די ערשטע טאכטער סאסעלע, גבירישע מאכלימלעך האב ליב. נו גיב זיי פיינע שפייזעלעך, ווי אין יענע רייכע הייזעלעך, אז קיין גראשן איז נישט דא אין שטוב. איי קנאבל זופ איז נישט דא אין שטוב. וואס האבן מיר צו מיטאג היינט? אריין אין שטוב קומט סאסל, מיר ווילט זיך עסן מאמעניו אוי פערפעלעך מיט ראסל. געהערט א חוצפה, פערפעלעך מיט ראסל ווי מאגנאטן? כ'האב היינט געקאכט א קנאבל זופ וואס דאס זאל דיר ניט שאטן. קארטאפל זופ וויל יאסעלע, פערפעלעך מיט ראסל סאסעלע, קנאבל זופקעס האט זי נישט ליב. און חיה'לע, ס'איז אומזיניקל, דא איז גאס א מין מפונקל, און קיין גראשן איז נישטא אין שטוב. איי, און קיין גראשן איז נישטא אין שטוב. וואָס האָבן מיר צו מיטאָג הײַנט? אַרײַן אין שטוב קומט חיה. כ'וויל באָבעלעך מיט קלוסקעלעך, מיר שמעקט דאָס אַ מחיה. געהערט אַ חוצפּה, באָבעלעך מיט קלוסקעס איר'ל גאָר שמעקן. כ'האָב הײַנט געקאָכט אַ קנאָבל-זופּ, ווער זאָל זאָל זיך נישט קרעקן. קאַרטאָפֿל-זופּ וועל יאָסעלע, פֿעפֿערלעך מיט ראָסל זאָסעלע, חיהלע שרײַט, מאַמעניו, מיר גיב אוי באָבעלעך מיט קלוסקעלעך, סלינע רינט פֿון זייערע פּיסקעלעך, און קיין גראָשן איז נישטאָ אין שטוב, אוי, און קיין גראָשן איז נישטאָ אין שטוב. וואָס טוט זיך דאָ? פֿרעגט מאַמעלע, דערזעענדיק מיך בייזלעך. וואָס זיצט איר אַזוי ברויזגעלעך, אַראָפּגעלאָזט די נעזלעך? געהערט אַ חוצפּה, אָך און וויי, פּרנסה-געבער מײַנער, געקאָכט אַ פֿײַנע קנאָבל-זופּ, און עסן וויל נישט קיינער. קאַרטאָפֿל-זופּ וועל יאָסעלע, פֿעפֿערלעך מיט ראָסל סאָסעלע, באָבעלעך מיט קלוסקעס איר נאָר גיב, נאָר קאָך זיי פֿײַנע שפּײַזעלעך, ווי אין יענע רײַכע הײַזעלעך, אַז קיין גראָשן איז נישטאָ אין שטוב. אוי, און קנאָבל-זופּ האָט אויך מײַן מאַן נישט ליב. Bravo! אַ דאַנק. Wow, amazing. און איצט, איך, איך פֿאָרשטעל אונדזער אייגן סטיווען אויגן. סטיווען. אַ דאַנק, אַ דאַנק, באַרבאַראַ. אונדזער טעמע איז מעדיצין און געזונט. Our theme is medicine and health. אָבער טויט איז אויך אַ טייל פֿונעם לעבן. But death is also a part of life. צום סוף. די שוויגער שטאַרבט. אַ קרבן נישט פֿון COVID איז זי, נאָר פֿון דעמענציע און אריכות ימים. דריי טעג האָט זי כּמעט גאָרנישט נישט געגעסן, כּמעט גאָרנישט נישט געטרונקען. מיט עטלעכע טעג צוריק האָט זי נאָך געזונגען אירע דרום-אינדישע לידלעך און ענגלישע לידלעך. נאָך אַ מאָל און ווידער אַ מאָל זײַנען זיך די 24 אַמסטעלן אַרײַנגעבאַקט געוואָרן אין אַ טערטל אַרײַן. אַ מאָל האָט זי געשמועסט מיט אירע לאַנג פֿאַרשטאָרבענע ברידער און שוועסטער, אָדער שרײַט אויס וועגן עפּעס אַ חשבון פֿון אַן אַנדערן לעבן אין אינדיע מיט 70 יאָר צוריק. אַ ברייטהאַרציקע, אַ צאַרטע בעל-מיימענטע האָט זי מיך אַרומגענומען גיך אין איר משפּחה אַרײַן, כאָטש אירע קדמונים זײַנען נישט מײַנע. איך קוק אַרײַן אין איר צימער. מײַן ווײַב האָט זיך צוגעזעצט אויפֿן בעט-פּאָרענטש און האָט בײַ דער שוויגער די בלייך-ווײַסע האָר געגלעט. קוים וואָס זי אָטעמט. עס דאַכט זיך מיר, אַז באַלד וועלן מיר הערן דעם טויט-קלאַפּער, די שרעקלעכע, דורכדרינגלעכע אָטעם-קראַצן, וואָס איך האָב געהערט איידער מײַן מאַמע איז נפֿטר געוואָרן. אַ דערשראָקענע בעל-תּשובֿה שפּרינג איך אַרויס פֿונעם צימער אין גאָרטן אַרײַן. גרייכנדיק די הענט ביזן הימל, האָב איך אײַנגעטענהט מיטן אייבערשטן. לאָזט זי אָפּ! וואָס זאָגט איר, בעזבאָזשניק? אַ וועלטלעכער ייִד זאָל זיך בעטן בײַ גאָט? אפֿשר האָבן די מלאכימלעך צעוויינט, אפֿשר צעלאַכט, אָבער זיכער האָבן זיי קיין לייטער נישט אַוועקגעשטעלט אויף דער ערד. די נאַטור לאָזט זיך, לאָזט זי אָפּ, די ערד לאָזט זי אָפּ, האָב איך געיאָמערט. צום סוף, מיט עטליכע טעג שפעטער, איז זי רואיג געשטארבן. עס איז אפשר געקומען דער בלוי-הויט האר קרישנע מיט זיין קארעטע וואס האט איר נשמה אוועקגעפירט מיט ליבשאפט. בראַוואָ! Thank you, Steve. אַ דאַנק, Steve, אַ דאַנק. Okay. Okay, hi. Um, אַלזאָ Steve, דאָס איז געווען זייער רירנדיק. אַ דאַנק צו דיר. Um, איך האָב זייער אַ קורץ ליד הײַנט. עס איז אַזוי קורץ, אַז איך וועל דאָס זינגען צוויי מאָל. יאָ? איך ווייס נישט אויב עס איז גענוג כּדאַי צו זינגען צוויי מאָל, אָבער איך וועל דאָס טוען. איך האָב זיך געלערנט דאָס ליד פֿון אַ ליד-זאַמלער Derek Reed, און ער האָט דאָס רעקאָרדירט אין 1978 פֿון Bertha Jackson. זי איז געווען 90 יאָר אַלט ווען ער האָט איר רעקאָרדירט. און זי איז געווען זייער אַן אינטערעסאַנטע פֿרוי. זי האָט געוווּסט אַ סך ייִדישע לידער. She was very interesting, she knew a lot of Yiddish songs, ווײַל איר, um, זי האָט געוואוינט אין ליווערפּול, she lived in Liverpool, ווי איך, um, אָבער אַ ביסל שפּעטער. Um, און זי האָט um, געהאַט אַ פֿעטער, ווער איז געווען אַ traveling salesman. She had an uncle who was a traveling salesman. און ער איז געווען אין לאָנדאָן און ער איז געגאַנגען אין דער מוזיק-זאַל און ער האָט זיך געלערנט אַ סך לידער. And he was in the music halls and learned all sorts of songs. אַז דאָס איז איינס. און Derek האָט דאָס געזאַמלט און איך וועל דיר זינגען עס צוויי מאָל, ווײַל עס איז אַזוי um, קורץ. My home in Morgan Street. עס איז מיר וואויל און גוט. איך האָב מײַן אייגענע שטוב, נאָר שמעקט פֿון פֿאַרשטינקענע פֿיש. און דאָרט שטייט אַ מיידל אין אַ קליידל, שרײַט זעקס אַ penny בייגל, און אַ ייִדל מיט זײַן פֿידל, ער שפּילט דעם ווײַאָלין. אוי, מײַן home אין Morgan Street, עס איז מיר זייער גוט. איך האָב מײַן אייגענע שטוב, נאָר שמעקט פֿון פֿאַרשטינקענע פֿיש. דאָרט שטייט אַ מיידל אין אַ קליידל, שרײַט זעקס אַ penny בייגל, און אַ ייִדל מיט זײַן פֿידל, ער שפּילט דעם ווײַאָלין. אָבער איך בין אויך אַ ליד-זאַמלער, אָבער אויך אַ היסטאָריקער, און איך האָב געהאַט אַ פּאָר פֿראַגעס וועגן דאָס ליד. ווער איז געווען, וווּ איז געווען Morgan Street? און um, ווען איז עס געשריבן? אַז איך האָב געוואָלט um, געפֿינען די ענטפֿערן צו די פֿראַגעס. אַזוי מיט 15 יאָר, אפֿשר מער צוריק, um, בין איך אָנגעהויבן um, גיין אין די uh, מושב זקנים און צו אַלטע מענטשן און, די, און אירע היימער. און איך האָב געזאַמלט לידער און איך האָב גערעדט מיט מענטשן און איך האָב רעקאָרדירט מענטשן און איך האָב געוואָלט געפֿינען אַ ביסל מער וועגן דאָס ליד. און אַז ערשט, וווּ איז געווען Morgan Street? און איך האָב געפֿונען, אַז עס איז נישט אַזוי קלאָר, ווײַל אין דער East End פֿון לאָנדאָן אין 1900 עס איז געווען צוויי Morgan Street ן. פֿאַר וואָס? און איינס, זיי זענען געווען, איך, דו, דו קענסט זען, איין, זיי זענען מ, אפֿשר uh, אַ מיל צווישן זיי. איינער איז געווען. צפון פון Mile End Road און דער אנדערע איז געווען דרום פון Commercial Road. זיי זענען געווען, אבער, און זיי זענען געווען אין פארשידענע שטחים, שטחים? איך ווייס נישט, councils. אבער עפעס האט געשען. אין 1900 זיי האבן געביטן די גרעניצן פון די שטחים און זיי האבן געמאכט סטעפני, Stepney County Council, און זיי האבן באשלאסן אז זיי קענען נישט האבן צוויי Morgan Streets, אז זיי האבן געמוזט בייטן איינע פון זיי, און זיי האבן געביטן איין און זיי האבן געמאכט א ניי גאס אדער א נייעם נאמען פאר א גאס, Hessel Street. אז איך האב געוואוסט אז דאס ליד מוז זיין פון פאר 1900 ווען עס איז געווען Morgan Street. אדער נישט? ווייל אין Hessel Street זיי האבן געהאט א בלאק און דאס נאמען פון דער בלאק איז געווען Morgan Street Flats. און אפילו עס איז א נאמען Hessel Street יעצט, אסאך פון די מענטשן האבן דאס גערופן Morgan Street מארק. אז אפשר עס איז געווען פון אביסל שפעטער, אז איך האב געהאט אן אנדערע אידעי. אין דער ליד, אין דאס, אין דעם ליד, די בייגלען זענען זעקס א penny. אז איך האב געפרעגט אלע די אלטע מענטשן, נו, וויפיל קאסט א בייגל? און זיי האבן געזאגט צוויי א penny, אדער דריי פאר טאפ. אבער זעקס א penny בייגל? איך האב געפרעגט, זעקס א penny בייגל? זעקס א penny בייגל! אוממעגליך! און פלוצלים איין זייער אלטער מענטש האט מיר געזאגט, קום צו מיר, דו ווייסט אז איך האב געזען קליינע בייגעלעך אויף א שטריק, און אפשר זיי זענען געווען זעקס פאר א penny בייגל. אזוי, איך האב נישט געוואוסט וואס איז געשען, אבער איך האב געגעבן א קאמפאקטל מיט דעם ליד צו מיין מוטער, און זי האט דאס געגעבן צו א שכן, Raymond Kalman, און ער האט געזאגט צו מיר, My home in Morgan Street, no, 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 that's not what it's called, it's called מיין היים אין Wentworth Street. Wentworth Street איז אויך א מארק, אבער Wentworth Street איז, יא, עס איז אפשר א מיל פון Morgan Street, פון Hessel Street, עס איז אין דער צפון, עס איז ביי Aldgate, ביי Gardiners Corner. און ער האט געזאגט צו מיר, דאס איז דער ליד, מיין היים אין Wentworth Street, און עס איז אזוי, מיין היים אין Wentworth Street, עס איז מיר זייער גוט, איך שטיי אפ אינדערפרי און איך טרינק א cup tea, די לופט איז זייער פריש פון די פארשטינקענע פיש, און קיינער פרעגט פארוואס איך האלט צו מיין נאז. דארט שטייט יידל מיט זיין פידל און שפילט א מעלאדי, עס איז מיר גוט, עס איז מיר גוט, אין מיין היים אין Wentworth Street. אז דאס איז דער מעשה, און נו, אסאך לידער האבן אסאך מעשות, און אין דער קומענדיגע וואך אביסל א רעקלאמע אז א טייל פון Paulina Shepherd's vocal experience Yiddish song Step Forward, איך וועל געבן א קאנצערט און איך וועל רעדן אביסל וועגן אביסל פון די געשיכטע און אויך אביסל פון וואס צו טוען ווען מיר האבן נישט קיין מעלאדיעס, וואס צו טוען צו מאכן מעלאדיעס פון דער פארגאנגענהייט. א דאנק. בראַוואָ! בראַוואָ! דאנקע. Wow, Vivi. שלום עליכם! און איצט האבן מיר Tamara Gleason. שלום עליכם, חברה, זיי מוחל, זאגט זיך אז איר קענט מיר זען איצטער. מיר וועלן שפילן עפעס זייער טשיקאווע. מיר וועלן שפילן מיט שפריכווערטער, מיט אנדערע אויסדרוקן און אזוי ווייטער. ווי אזוי וועלן מיר שפילן? We're going to play with sayings and with other things that have to do with health and. doctors, and so on. So how are we going to be playing? You're going to see an image of a saying and you have to guess the words that are missing. You can guess in English, you can guess in Yiddish, whatever you prefer. And you have to write them on the chat. And that's going to be the way we're going to see who is the winner. So basically, I will read the saying and you have to write down in the chat what's the correct answer. So, יאָ, אַז מיר וועלן שפּילן עפּעס, מיר וועלן, איר וועט זען אַ זאַץ אין עקראַן און איר מוזט טרעפֿן, פֿיל, יאָ, איר מוזט טרעפֿן, וואָס זײַנען די ווערטער, וואָס זײַנען נישט אין זאַץ. אַז לאָמיר אָנהייבן. Okay, ביטע, לאָמיר זען די זאַצן. יאָ. אַז דער מענטש איז, האָט ער אַ סך דאגות. אַז ער ווערט, האָט ער איין דאגה. אַז אויב איר ווייסט, אַז עס האָט צו טאָן מיט זײַן געזונט און מיט קראַנקהייט, וואָס זײַנען די ווערטער וואָס פֿעלן דאָ? יאָ, קראַנק, געזונט, זייער גוט, דזשאַקלין, זייער גוט, דזשעין, יאָ, אַז ביטע נאָך אַ, can you click again so we can see the next? יאָ, אוי, עפּעס איז געשען מיט מײַן, מיטן PowerPoint, אַז די ווערטער זײַנען נישט אין אָרדענונג, אָבער נו, אַז דער מענטש איז געזונט, האָט ער אַ סך דאגות, אַז ער ווערט קראַנק, האט ער איין דאגה. יא, פונקט אזוי, דעיוויד. נאך א בילד, בבקשה, ביטע. א רבי און א דאקטער טאר מען ניט ווינטשן א. וואס טאר מען נישט ווינטשן א דאקטער און א רבי? וואס זאל מען זיי נישט ווינטשן? איך קען נישט זען. Okay, אז איר קענט טרעפן פשוט גוט, א גוט יאר טאר מען זיי נישט ווינטשן, דאס הייסט אז זיי האבן אסאך ארבעט און מיר ווילן נישט אז דאקטוירים זאלן האבן אזויפיל ארבעט. נאך א בילד, נאך א, יא. בעסער שלאפן מיט א געזונטן קאפ אין א עפעס בעט, איידער מיט א קאפ אין א גאנצער בעט. יא, הארטער איז גוט, אבער איז יא, יא, וואס נאך וואס וואלט קען זיין, א גרויסן דאנק דעיוויד. האלבער, יא, דאס איז אויך א גוט ענטפער. וואס זאגט מען מיטן קאפ? וואס קען מען זאגן? וואס וואלט געקענט זיין אן אדיעקטיוו פאר קאפ? קראנקן, וואק, יא, קראנקן. Okay, לאמיר זען אויב עמיצער וויל זאגן עפעס אנדערש. Okay, וויבי, ביטע. ס'איז צעבראכענער. בעסער שלאפן מיט א געזונטן קאפ אין א צעבראכענער בעט, איידער מיט א צעבראכענעם קאפ אין א גאנצער בעט. נאך א נאך א בילד. Okay, עס העלפט ווי א טויטן, דאס איז זייער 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 באקאנט, עס העלפט ווי א טויטן באנקע, זייער גוט פאם, שקויעך, זייער גוט ברוריה, שקויעך, עס העלפט ווי א טויטן באנקעס, פונקט אזוי. יא, האט איר אמאל זיך געטון באנקעס? איך האב אמאל, איינמאל, און עס האט יא געהאלפן, אבער נישט יא, ביטע. Okay, אלע זאלן דיר אויספאלן, נאר איינער זאל בלייבן אויף יא יא, teeth, ווי זאגט מען teeth אויף ציינער, שקויעך, ציינער, ברוריה, שקויעך און דעיוויד, שקויעך. איר וועט באקומען עפעס זיס דאס קומענדיגע מאל אז מיר האלטן א פנים אל פנים אידיש open mic, לאמיר עס זען, לאמיר ווינטשן אז דאס וועט זיין באלד. גוט, זאגסטו אז ס'איז נאך נאך א בילד אדער דאס איז אלצדינג? אה, גוט. זאלסטו האבן, און דאס איז נישט א שפריכווארט, דאס איז א קללה, זאלסט האבן מער אידן און דארפן זיצן שבעה. פונקט אזוי, מייק, שקויעך. יא, זאלסט האבן מער אידן און דארפן זיצן שבעה. גוט, אז מיר האבן זיך געלערנט א ווארט מער אידן, דאס איז א וויכטיג ווארט. גוט, זאגסט אז דאס איז געווען אלצדינג. Great. Oh, that was so good. שיינעם דאַנק. יישר כּוח. האַרציקן דאַנק. מיר האָבן, עס איז 4 אַ זייגער. מיר נעמען, לאָמיר זאָגן, נישט מער פֿון 10 מינוט פֿאַר אַ פּאַוזע און דאַן טרעפֿן מיר נאָך איינמאָל, okay? אין 10 מינוט, יאָ? Yeah. גוט. We're having a break now. Yeah, sorry, we're having an interval and we'll be back in 10 minutes. מיט דער צווייטער חלק, מיט Jane Pepler. Jane Pepler. די ערשטע עקראַן. לעצטנס האָב איך געאַרבעט מיט לידער פֿון לידער־מאַגאַזין, געדרוקט פֿון יהודה קאַצענעלנבאָגן אין אָנהייב 20. יאָרהונדערט. וויווי האָט מיר געשיקט די נומערן. אַ גרויסן דאַנק, וויווי. ווײַטער. פֿאַר דער פּאַראָדיע קאָלומבוסעס מדינה האָט לואי גילראָד געבאָרגט די מעלאָדיע פֿון I Love a Lassie, אַ שלאַגער פֿאַר האַרי לאַודערן, געדרוקט אין 1906. ווײַטער. און דאָ זעט מען דאָס לידבלאַט. שיין. ווײַטער. האַרי לאַודער איז געווען אַ שאָטישער וואָדוויל־שוישפּילער. ווי אַ קינד, אַן אָרעמער אַרבעטער, איז ער אין 1911 געווען זייער אַ רײַכער מאַן, און I Love a Lassie איז געווען זײַן גרעסטער שלאַגער. איך ווייס נישט, אויב די לואי גילראָד פּאַראָדיע איז געווען אַ דערפֿאָלג. לאָמיר זינגען די רעפֿרענען צוויי מאָל. Okay. קאָלומבוסעס מדינה גילט אויס אַלע גרינע, דער גרעסטער פֿאָקן ווערט דאָ באַלד לײַט. אין יעדער הינטערגעסל קאָכט און זידלט ווי אין אַ קעסל, און יעדער ווערט דאָ אָפּגעקאָכט alright. אין דער היים געווען אַ טרײַבער, ווערט דאָ באַלד אַ צײַטונג־שרײַבער, אַ גנבֿ ווערט אַ cashier אין די בענק. אין דער היים געווען אַ שוסטער, דאָ אַ דאָקטער, אַ באַוווּסטער, טראָגט אַ stovepipe און פֿאַרשטייט אַ גוטע קרענק. קאָלומבוסעס מדינה, דאָ רוט אויף אַלעס די שכינה, שווינדלען, בלאָפֿן איז דאָ נישט קיין שאַנד. קענסט דו נישט זײַן קיין faker, ביסט דו נישט קיין money maker. אין קאָלומבוסעס גאָלדן לאַנד. נאָך אַ מאָל, קאָלומבוסעס מדינה, דאָ רוט אויף אַלעס די שכינה, שווינדלען, בלאָפֿן איז דאָ נישט קיין שאַנד. קענסט דו נישט זײַן קיין faker, ביסט דו נישט קיין money maker. אין קאָלומבוסעס גאָלדן לאַנד. אין די זײַטגעסלעך, די הערינג אין די פֿעסלעך, געפּאַקט מיט מענטשן איז נאָך יעדער הויז. אויפֿן ערשטן floor אַ כּלה, עס ווינטשן מזל־טובֿ איר אַלע. אויפֿן צווייטן floor אַ טויטע ליגט אויף דר'ערד. עס שטייען carriages אַ רייע, צו דער חופּה און דער לוויה. מע יאָגט זיך און מע זעצט זיך אויף גאַנץ שור. נאָר דער driver אָט דער גולם פֿירט חתן־כּלה צום בית־עולם און דעם טויטן פֿירט ער צו דער חופּה נאָר. קאָלומבוסעס מדינה, דאָ רוט אויף אַלעס די שכינה, וואָס איז מען אין דעם לאַנד דען ניט אומשטאַנד? מען הייראַט און יעדע סקריפּע, מען פֿירט מתים צו דער חופּה אין קאָלומבוסעס גאָלדן לאַנד. נאָך אַ מאָל. קאָלומבוסעס מדינה, דאָ רוט אויף אַלעס די שכינה, וואָס איז מען אין דעם לאַנד דען ניט אומשטאַנד? מען הייראַט און יעדע סקריפּע, מען פֿירט מתים צו דער חופּה אין קאָלומבוסעס גאָלדן לאַנד. אַ דאַנק. Bravo! Brava! Bravo. אָבער So, איך וויל אה, פֿאָרשטעלן אונדזערע ברוריה. איך וויל עפּעס זאָגן, פֿון ברוריה אַ ליד, אַ שירה איז אַ גאַנץ ליד געמאַכט פֿון סוועטע קונדיש און פּאַטריק פֿערל. און זיי האָבן דאָס געזונגען אויף נאָך אַ קאָנצערט, ווי אַזוי וויווי זאָל זינגען. און עס איז זייער, זייער שיין געוואָרן, so, די ווערטער און אין דער מוזיק. So, ברוריה. אַ שיינעם דאַנק, ביילע, פֿאַר דער פֿאָרשטעלונג. יאָ, פֿאָרשטעלן is to introduce. פֿאַרשטעלן זיך is to disguise oneself. איך פֿאַרשטעל זיך ניט, אָבער דאַנק פֿאַר דער פֿאָרשטעלונג. איך גיי זינגען, ניין, איך גיי לייענען צוויי פֿון מײַנע לידער, וואָס זענען אַרויס אין מײַן ערשטער זאַמלונג פּאָעזיע. צי האָט איר געזען מײַן ציג און אַנדערע לידער. אַזוי. און דאָס ערשטע ליד האָט אַ שײַכות מיט דער טעמע פֿון געזונט. ס'איז אַ לויבליד פֿאַר די אַלע עפֿענונגען פֿונעם גוף, וואָס אַרבעטן אַזוי שיין. און ס'איז באַזירט אויף אַ תּפֿילה, וואָס מען זאָגט יעדן אין דער פֿרי און עטלעכע מאָל אַ טאָג, אפֿשר, וואָס איז באַקאַנט ווי אשר יוצר, מזמור שיר לבורא הנקבים וחלולים. Song of praise for the creator of openings and hollow passages, based on a prayer that is said every morning to give praise for all the openings of the human body that are working so nicely. מזמור שיר לבורא הנקבים וחלולים. פֿאַר וואָס איז צו דעם, וואָס שמעקט מיט אַ טעם גן־עדן, אַזוי אין טרויער דער טויער פֿאַרמאַכט? פֿאַר וואָס זענען די אוצרות, וואָס דאָס האַרץ זעט זייער שיינקייט, אַזוי טיף פֿאַרשאָטן, אײַנגעקנאָטן אין דער ערד? פֿאַר וואָס איז דער געטלעכער געזאַנג, וואָס קלינגט אין די אויערן, בלויז אַ ליד פֿון אַ ייִד, וואָס פֿאַרגייט? געבענטשט זאָל זײַן דער באַשעפֿער פֿון עפֿענונגען און מעגלעכקייטן, פֿאַר אַ חוש, וואָס קען דערשמעקן שליסלען, פֿאַר אַ האַרץ, וואָס דערזעט אוצרות, וווּ די אויגן זענען בלינד, און פֿאַר אַן אויער, וואָס קלינגט מיט געטלעכע לידער פֿון שטערבלעכע מענטשן און מיט ווערטער, וואָס בלײַבן ניט דערזאָגט. און דאָס צווייטע און לעצטע ליד, וואָס איך וועל לייענען, איז אַ ליד, וואָס רופֿט זיך ווײַטער. דאָס איז אינספּירירט פֿון אַ ליד פֿונעם גרויסן ייִדישן דיכטער ה. לייוויק, וואָס הייסט אויך ווײַטער. און דער מוסר־השׂכּל איז, אַז ניט געקוקט אויף די אַלע צרות אין אונדזערע אייגענע לעבנס און אויף דער גאָרער וועלט, דאַרפֿן מיר פֿאָרט אַלע מאָל גיין ווײַטער. This is the last poem I'm going to read today, which is inspired by a poem by the great Yiddish poet Hay Leivick. And the moral of the story is that despite all the troubles in the world today and troubles in our own lives, we have to continue to move onwards. ווײַטער. געשטייניקט פֿון ווערטער, פֿאַרוווּנדיקט פֿון דונער־פֿײַלן פֿון כעס, געפֿאַלן אַ געטראָפֿענע אין מיטן וועג, נאָר זיך אויפֿגעכאַפּט ווידער און געשפּאַנט אַוועק ווײַטער, ווי ה. לייוויק, דער פּאָעט. געמאַכט אַ כּוסע מיט אַ פֿרײַנד, געקליבן בלימעלעך אין שניי, אוצרות פֿון אמתדיקייט. נײַע רגעס פֿון גליק. זיך אויפֿגעכאַפּט ווידער און געשפּאַנט אַוועק ווײַטער, ווי ר' ישׂראל דער מחותּן במשך פֿון 2000 יאָר, און אפֿשר מיט אַ שמיצל מער. און אַזוי שפּאַנען מיר נאָך אַלץ ווײַטער, ווײַטער. כוח. און איצט איז Ian Stern, Ian Stern. זייער גוט, זייער זייער גוט. Ian Stern? יא. שלום עליכם. Okay, מען זינגט דאס ליד, די מוזיק אויסגעגעבן אין די טראדיציאנעל חתונות, וואו די יונגסטע טאכטער ווערט חתונה געהאט. עס איז דא אויך א טראדיציאנעל טאנץ, וואו די כלה'ס טאטע מאמע זיצן אינדערמיטן און די מענטשן טאנצן ארום מיט די בעזעמער. מיזינקע הייסט מיזיניק אין אוקראניש, little finger. איך בין געווען אין א קלעזמער קאפעליע אין 2007 און מיר שפילן דאס ליד. דער פידלער איז געווען שיכור. Hello, this song, the מיזינקע אויסגעגעבן, I'm sure lots of you know it, is sung traditionally at weddings where the youngest daughter gets married. There's also a dance, traditional dance, where the parents of the bride sit in the middle of the circle and the guests dance around with brooms. Mizinik is Ukrainian for pinky or little finger. I was in a klezmer band in 2007 and we played this song for the wedding and the fiddle player got drunk. Okay. הייקע בעסער, דיר האָט די רחמה גרעסער, און גראָד האָב מיך האָט געמאַכט, גליק האָט ער מיר געבראַכט, הוליע קינדער די גאַנצע נאַכט, די מיזינקע אויסגעגעבן, די מיזינקע אויסגעגעבן. שטאַרקע פֿריילעך, דו די מלכה און דער מלך, אוי אוי אוי, איך אַליין האָב מיט מיינע אויפֿגעזען, אוי האָב מיך מצליח געווען, די מיזינקע אויסגעגעבן, די מיזינקע אויסגעגעבן. היציג, שפיציג, וואס שוויצסטו מיט די שמיציג? אויף די קלעזמער צוגעשרייט, אויפן זיי, רייסט די שטיינערס אויפן זיי, מיזינקע אויסגעגעבן, די מיזינקע אויסגעגעבן. אייזיג, מזיג, די באבע גייט א קאזיג, קיין עין הרע נאר זי זעט, ווי זי טופעט, ווי זי טרעט, אוי א שמחה, אוי א פרייד, די מיזינקע אויסגעגעבן, די מיזינקע אויסגעגעבן. מאטל, שמעון, די אויף זעמען געקומען, שטעט אויף זיי שטיין אויפן טיש, טייערע וויינען, טייערע טיש, אוי מיין טאטע גיב מיר א קיש, די מיזינקע אויסגעגעבן, די מיזינקע אויסגעגעבן, די מיזינקע אויסגעגעבן, די מיזינקע אויסגעגעבן. א דאנק. Lovely. Well done. יעצט האבן מיר דוד ראטענבערג. דוד. דוד. א דאנק. שלום עליכם אײַך. איך האָב דרײַ שטיקן צו דערציילן וועגן געזונט. Three little pieces to tell you about health. ערשטנס, געזונט. מאָמענט, מאָמענט. Okay, אַלעמאָל פֿאַרשטומט. איצט דוד ניט פֿאַרשטומט. נע, נאָך ניט. David, David, okay, גוט. Okay. Okay. שלום עליכם אײַך. איך האָב דרײַ שטיקן צו דערציילן וועגן געזונט. ערשטנס, געזונט און פּאָליטיק. אַ וויץ וואָס איך האָב געהערט בערך 42 יאָר צוריק. אַ זייער קראַנק אַרבעטסמאַן, וואָס איז כּמעט טויט, ליגט אויפֿן בעט אין שפּיטאָל. פֿיר דאָקטוירים מיט זייער פֿאַרשיידענע פּאָליטישע מיינונגען קומען אַרײַן אין צימער, איינער נאָך אַנדער, צו קוקן איבער דעם קראַנקן פּאַציענט. דעם ערשטן דאָקטער איז אַ קאָנסערוואַטיווער, ער גיט אַ קוק. נאָך דעם האָט ער געזאָגט צום אַרבעטסמאַן, דו ביסט זייער קראַנק, אָבער דאָס איז אײַער שולד. מענער און פֿרויען פֿון אַרבעטער-קלאַס ווייסן נישט, ווי אַזוי זיך צו שאַנעווען. מיר קענען טאָן גאָרנישט. איך האָב מער וויכטיקע פּאַציענטן צו העלפֿן. דעם צווייטן דאָקטער איז אַ לעיבאָר-שטיצער. ער גיט אַ קוק. נאָך דעם האָט ער געזאָגט צום אַרבעטסמאַן, עס איז נישט אײַער שולד, אַז איר זײַט קראַנק. איך וואָלט טאַקע ליבער אײַך צו העלפֿן, אָבער צום באַדויערן מוז איך זאָגן, אַז מיר האָבן נישט די געלט פֿאַר די מיטלען. דעם דריטן דאָקטאָר איז אַ ליבעראַל-דעמאָקראַט. ער גיט אַ קוק. נאָך דעם האָט ער געזאָגט, איך ווייס, איר זײַט זייער, זייער קראַנק, אָבער איר זאָלט וויסן, אַז איר האָט דאָס רעכט איצט, אַז איר זאָלט וווּנטשן, סאָ שטייט אויף און גייט אַרויס פֿון האָספּיטאַל, פֿון שפּיטאָל. עס איז דאָ איין דאָקטער מער צו געבן אים אַ קוק. דאָס פֿערטן דאָקטער איז זייער אַן אָנגעלערנטער דאָקטער און אַ פֿאַרברענטער טראָצקיסט. ער קוקט אויף מיט אָפּגעהיטנקייט און ער זאָגט, אוי-יוי-יוי, ס'איז נישט גוט, מיר דאַרפֿן אַ פֿאַרשיידענער פּאַציענט. איצט, איצט האָב איך אַן אמתע מעשׂה וועגן געזונט ענינים פֿון ווען איך בין געווען יונג, פֿרײַטיק אויף דער נאַכט. מײַן מאַמע גרייט צו די שבת-טיש. מײַן טאַטע קומט אַהיים שפּעטיק. ער וואַשט די הענט און דאָס גאַנצע משפּחה זעצן זיך אַוועק. מײַן מאַמע צינד אָן די שבת-ליכט. מײַן טאַטע לייענט קידוש. מיר טרינקען ווײַן און עסן חלה. מײַן מאַמע הייבט אָן צו ברענגען אַרײַן דאָס עסן. פּונקט ווי מיר הייבן אָן צו עסן, מען הערט אַ קלאַפּ אויפֿן טיר. עס איז אונדזער שכן, הערשל, וואָס וואוינט אויף יענעם זײַט פֿון גאַס. ער קוקט, אַז מיר הייבן אָן צו עסן, און ער זאָגט, וואָס ער שטענדיק זאָגט פֿרײַטיק אויף דער נאַכט. מאַכט אַ טראַכטן, ווער איז געשטאָרבן הײַ-וואָך? נאָכדעם דערציילט ער וועגן אַ מענטש פֿון אונדזער קהילה, וואָס איז נעבעך געשטאָרבן הײַ-וואָך. דעמאָלט מאַכן מײַן מאַמע די זעלבע טעות יעדע וואָך. זי פֿרעגט אים, וואָס מאַכסטו, הערשל? און יעדן וואָך באַשרײַבט ער אַ פֿאַרשיידענע רשימה פֿון סימפּטאָמען, מײַנע פּלייצעס, מײַנע פֿיס, מײַנע קישקעס, בשעת מיר עסן. נאָכדעם ווען ער גייט אַהיים יעדן וואָך זאָגט די מאַמע, ער איז גלײַך דעם מלאך־המוות. לסוף האָב איך איין מער אמתע מעשׂה וועגן אַן אַרבעטער וואָס אַרבעט וועגן געזונט, מײַן טאַטע עליו השלום, ווער איז געווען אַן אַפּטייקער. מײַן טאַטע אַבֿרהם, געקוואַליפֿיצירט ווי אַן אַפּטייקער אין קאַנאַדע, אין טאָראָנטאָ, וווּ ער איז געבוירן געוואָרן. אין 1954 מײַן מאַמע פֿון מיזרח-לאָנדאָן האָט געזאַמלט גענוג געלט צו פֿאָרן קיין טאָראָנטאָ, וווּ איר מומע סיידי וואוינט. איין טאָג אין טאָראָנטאָ גייט מײַן מאַמע אין דעם אַפּטייקערײַ. און זי האָט געגנט מײַן טאַטע. זיי האָבן חתונה געהאַט נאָר 8 וואָכן שפּעטער. אין 1955 קומען זיי צוריק קיין ענגלאַנד צו וואוינען מיט אירע עלטערן אין מזרח לאָנדאָן. מײַן טאַטע האָט אָנגעהויבן זוכן פֿאַר אַרבעט. זײַן ערשטן אַרבעט איז געווען אויף Boots דער אַפּטייקער. ער האָט געשריבן בריוון צו מײַן צו זײַן ברודער און שוועסטערס אין טאָראָנטאָ. אין איין בריוו האָט ער געשריבן, איך האָב געפֿונען אַן אַרבעט, איך אַרבעט פֿאַר Boots. זיי האָבן צוריקגעשריבן, ס'איז בעסער ווי אַרבעטן פֿאַר peanuts. אַ דאַנק. Yeah. Lovely. און איצט האָבן מיר Geraldine Gould. Geraldine. One song for you today. It's a song I heard at a Yiddish song workshop which was held in Edinburgh just one day before lockdown, so we were lucky to get there. Anyway, it's called Mein Herz, Mein Herz. It's a recruitment song, but it's come to be a song that's relevant for any kind of parting. מײַן האַרץ, מײַן האַרץ וויינט אין מיר, אַז איך דאַרף זיך שיידן עס מיט דיר. מײַנע געדאַנקען אַהין, אַהער, מיט דיר צו שיידן איז מיר שווער. מײַנע געדאַנקען אַהין, אַהער, מיט דיר צו שיידן איז מיר שווער. וווּ זשע פֿאָרסטו, מײַן זיס לעבן? וווּ פֿאָרסטו פֿון מיר אַוועק? וווּ וועל איך דיך דאַרפֿן זוכן? זאָג זשע מיר אויף וועלכן וועג? וווּ וועל איך דיך דאַרפֿן זוכן? זאָג זשע מיר אויף וועלכן וועג? פֿון ערשטן דערפֿעלע, פֿון ערשטן שטעטעלע, דאָס ערשטע בריוועלע שרײַב צו מיר. בעטן בעט איך דיך, מײַן זיס לעבן, ניט פֿאַרגעסן זאָלסט אין מיר. בעטן בעט איך דיך, מײַן זיס לעבן, ניט פֿאַרגעסן זאָלסט אין מיר. וועסט קומען צו אַ וואַסערל, זאָלסטו זיך נישט דערטרענקען. וועט קומען אַן אַנדער מיידל, זאָלסטו מיך געדענקען. וועט קומען אַן אַנדער מיידל, זאָלסטו מיך געדענקען. מײַן האַרץ, מײַן האַרץ וויינט אין מיר, אַז איך דאַרף זיך שיידן איצט מיט דיר. מײַנע געדאַנקען אַהין, אַהער, מיט דיר צו שיידן איז מיר שווער. מײַנע געדאַנקען אַהין, אַהער, מיט דיר צו שיידן איז מיר שווער. Yay, bravo. זייער שיין. Yeah. שיין, זייער שיין, אַ דאַנק. איצט פֿאָרשטעל איך Simon Prager אָדער Prager? Prager, Prager, Prager. Okay. מײַן טאַטע האָט Prager געזאָגט. געזאָגט. Okay, unmute. מיר זינגען אַ ליד, עס איז געשריבן געוואָרן בײַ, דורך בעלאַ שעכטער-גאָטעסמאַן. און זי איז געבוירן געוואָרן אין ווין, אָבער זי איז אויפֿגעוואַקסן אין טשערנאָוויץ, איצט, דאָס איז איצט אין אוקראַיִנע. און דער ליד איז וועגן אַ שטעטל מיט די נאָמען זוויניעטשקע, וואָס איז אין די אוקראַיִנע נישט ווײַט פֿון טשערנאָוויץ. געווען אַמאָל איז אַ שטעטל בײַם ברעג פֿונעם דנעסטער אין טאָל, אײַנגעוויגט אין חלומות, געווען אַזאַ שטעטל אַמאָל. געלעבט זיך דאָרט ייִדן ווי ייִדן, אין פֿריידן און דאגות אָן צאָל, פֿון דורות פֿאַרוואָרצלטע תּושבֿים, געווען אַזאַ שטעטל אַמאָל. און פֿרויען געזונגען דאָרט לידער פֿון ליבעס מיט אויגן פֿאַרבענקט. און קינדער צעוואויעוועטע שטיפערס זיך מעשׂות פֿון שדים דערציילט. אַזוי האָט דאָס שטעטל זשוויניעטשקע, כאָטש קלענער און בלעכער מיט דער צײַט, געשפּונען דעם גילדענעם פֿאָדעם פֿון זיידעס און באָבעס אָן בייט. נאָר פּלוצעם ווי אַ דונער געקומען דאָס איין און פֿערציקסטע יאָר, דעם דנעסטער טוט סטראַשעדיק ברומען דער הימל, וואָס אויגן זיך גראָ. און זעלנער אין גרינע מונדירן מיט ביקסן צום שיסן געווענדט אויף דער בריק וואָס איבערן דנעסטער זיי אַלע ביז איינעם פֿאַרלענדט. דעם שוחט מיט ווײַב און אַכט קינדער אין טלית געהילט זיי שמע ישראל, די געשרייען פֿאַרשלונגען דער דנעסטער, די כוואַליעס פֿאַרשטומט זייער קול. הײַנט גרינען דאָרט ווײַטער די לאָנקעס און ס'פּאַשעט דער פּויער זײַן קי, ווי קיינמאָל געווען דאָרט קיין ייִדן, ווי גאָרנישט געשען דאָרטן ווי, ווי קיינמאָל געווען דאָרט קיין ייִדן, ווי גאָרנישט געשען דאָרטן ווי. I'm unmuted by the host. Hi all. What a spectacular. פֿאָרשטעלן לינדאַ קאַר און חיימע וואַלענטין. און איצט, מיר האָבן מײַק הייזער. מײַק הייזער. זייער גוט. שלום עליכם צו אַלעמען. איך וויל רעדן אַ ביסל וועגן אַ רײַזע וואָס איך האָב געמאַכט אין יאַנואַר אין כינע. אין צוויי שטעט מיט אַ זייער אינטערעסאַנטע מיט אַ זייער אינטערעסאַנטע שייכות מיט ייִדן, האַרבין און אויך שאַנגהײַ. דאס האט נישט צו טון זייער אסאך מיט געזונט, אבער איך בין געווען דארטן ווייל מיין ווייב איז אן אקופונטוריסט און זי האט געמאכט א קורס. פֿון אַקופּונקטור אין אַ שפּיטאָל אין אַ אוניווערסיטעט אין האַרבין. און דאַן בין איך אין האַרבין. Uh, קען איר זען, so I'll, I'll just say that in English. In January, I was in I was in Harbin and Shanghai. Uh, this hasn't got much to do with health, except that the reason that I was there is that my wife Raquel is an acupuncturist and she was doing a course in a uh, hospital and university in Harbin. So I first want to talk about the geographical location of Harbin. קען מען זען, אַז האַרבין איז אין דער uh, צפֿון־מיזרח פֿון כינע און איז אין דער מיט. און דער סוף פֿון 19. יאָרהונדערט, די רוסן האָבן, uh, האָבן געבויט דער טראַנססיבירישע באַן. So at the end of the 19th century, the Russians built the Trans-Siberian Railway און זיי האָבן געוואָלט פֿאַרקירצן און, און קען מען פֿאַרקירצן, אַז מען uh, טיילט uh, כינע. און דאַן uh, ס'איז געווען אַ קליין כינעזישע שטעטל, איז געוואָרן אַ רוסישע שטאָט. So they wanted to cut the, uh, the for the Trans-Siberian Railway, and so they went through Chinese territory, and so they took a little Chinese village and made a Russian town out of it. דאַן אויך, ווען זיי האָבן געוואָלט, אַ סך רוסן פֿון רוסלאַנד, פֿון דרום־רוסלאַנד, פֿון אוקראַיִנע, פֿון, uh, uh, זענען געקומען און, uh, און אויך אַ סך ייִדן. איך, זאָל איך, זאָל איך זאָגן, אַז, אַז uh, האַרבין איז זייער לעבן סיביר און אין יאַנואַר איז געווען זייער, זייער קאַלט, uh, מינוס 25. און קען מען זען, אַז ס'איז אַ געפֿרוירענע טײַך און נעקסטע ליכטבילד. נעקסטע ליכטבילד, ס'איז אויך געווען אַן אײַזפֿריירונג. So Harbin, uh, which by the way today is a, is a city of 6 million people, in January was it was extremely cold, so everything was frozen and you had temperatures of minus 25. So you walk on the river and there's an ice festival. אָבער איך וויל רעדן וועגן די ייִדן. אַ סך ייִדן אין דער סוף פֿון 19. יאָרהונדערט און די, אין די ערשטע יאָרן פֿון דער 20ער יאָרהונדערט, פֿאַר און נאָך די רוסישע רעוואָלוציע, די באָלשעוויסטישע רעוואָלוציע, זענען געקומען די, די מערהייט פֿון זיי פֿון, אויך פֿון דרום־רוסלאַנד. Uh, ס'איז געווען מעגלעך פֿון זיי צו פֿאַרזידלען דאָרטן און uh, אויך אין רוסלאַנד אין דעם יאָרן ס'איז, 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 ס'איז געווען אַ סך פּאָגראָמען און נאָך ס'איז, ס'איז געווען דער בירגערקריג. So a lot of Jews came, uh, particularly from, uh, from southern Russia. Uh, it was um, driven out by pogroms at the start of the 20th century and uh, also, uh, also in the Russian Civil War afterwards. און uh, הײַנט צו טאָג אין האַרבין ס'איז, ס'איז קיין ייִדן, אָבער ס'איז אַ ייִדישע מוזיי. ס'איז אַ ייִדישע מוזיי מיט אַ סך אינטערעסאַנטע זאַכן וועגן די ייִדן, וואָס האָבן געוואוינט אין האַרבין און uh, און זייער געשיכטע. Uh, איך וויל רעדן, uh, so, so uh, quite, quite a lot about the history of Jews. איך וויל רעדן אַ ביסל וועגן דער פּאָליטישער געשיכטע, ווײַל אין האַרבין האָבן געוואוינט אַ סך ציוניסטן און רעוויזיאָניסטישע ציוניסטן, רעכטס־ציוניסטן. למשל, דער משפּחה פֿון דער געוועזענער ישׂראלדיקער פּרעמיער-מיניסטער אהוד אולמערט איז געווען פֿון, פֿון האַרבין. דאָס קען מען זען אַ בילד וועגן דער ביתר-באַוועגונג. ביתר איז אַוודאי דער, דער יוגנט-באַוועגונג פֿון די רעוויזיאָניסטישע ציוניסטן. אויך, נעקסטע, נעקסטע ליכט בילד, אויך קאָמוניסטן. אויך קאָמוניסטן. דאָס איז וועגן אַ קאָמוניסט וואָס הייסט ישראל עפּשטיין, און ישראל עפּשטיין איז געווען שפּעטער אַ זייער אינטערעסאַנטע פֿיגור אין דער רוסישער, אין דער, אין דער כינעזישער רעוואָלוציע. ער איז געווען, קען מען זען דאָ בילדער ווער ער זיצט מיט מאַאָ צע-טונג, מיט דענג שיאָפּינג און מיט אַנדערע. ער איז אויך געווען אַ זשורנאַליסט. So there was quite a lot about uh, right-wing right-wing Zionists. Uh, Ehud Olmert, the ex-Israeli prime minister's family was from uh, Harbin, and also communists. I've just been talking about Israel Epstein, who was a figure in the uh, in the Chinese Revolution and was later there are pictures of him sitting with Mao Zedong and Deng Xiaoping, and uh, he didn't die until the early years. אָבער איך האָב געוואָלט געפֿונען עפּעס וועגן דער טאַטע פֿון לאַזאַר עפּשטיין, פֿון ישראל עפּשטיין, און ער איז, ער איז געווען, זײַן נאָמען איז, איז, איז געווען לאַזאַר עפּשטיין, און ער איז געווען אַ בונדיסט. און דאָ קען מען זען דער קבֿר פֿון לאַזאַר עפּשטיין אין די פֿאַראייניקטע שטאַטן מיט ישראל עפּשטיין און זײַן ווײַב, און קען מען זען, אַז סאָניע עפּשטיין, דער ווײַב פֿון לאַזאַר עפּשטיין, איז געווען מיטגליד פֿון בונד. So I was more interested in in uh, Israel, Israel Epstein's father, Lazar Epstein, and you can see there a picture of, uh, of Israel Epstein and his wife at their graves, where you can see clearly that the Yiddish says that Sonia Epstein was a member of the Bund. נעקסטע. Uh, אויך לאַזאַר עפּשטיין איז געווען אַ טוער אין אַ, אין אַ ייִדישע צײַטונג, וואָס, וואָס איז uh, אַרויסגעגעבן אין האַרבין, אין האַרבין פֿון 1920 ביז 1921. Uh, און איך האָב געוואָלט טרעפֿן אַן אַרכיוו פֿון uh, דעם זשורנאַל אין האַרבין. אָבער אין דער מוזיי און אויך בין איך געווען אין דער ראַיאָנישער שטאָטביבליאָטעק, איז נישט געווען מעגלעך. איך האָב געטראָפֿן אויפֿן אינטערנעט אַ בילד פֿון, פֿון דעם זשורנאַל, קען מען, קען מען לייענען העלפֿט די פּאָגראָם־יתומים. זי איז געווען אין דער צײַט פֿון דער רוסישער בירגערקריג און ס'איז, ס'איז, ס'איז געווען אַ סך זאַכן, וואָס, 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 וואָס האָבן געטאָן אין דעם, אין דעם בילד. אָבער ס'איז נישט געווען, אָבער ס'איז נישט געווען מעגלעך אין האַרבין צו טרעפֿן. איך מיין, אַז ס'איז עפּעס אַן אַרכיוו אין ניו־יאָרק, אין uh, אפֿשר דער, דער נעקסטע מאָל, ווען איך וואָלט געווען אין ניו־יאָרק, uh, נאָך דער פּאַנדעמיע, קען איך, uh, קען איך טרעפֿן אַן אַרכיוו. איך וועל אויך רעדן אַ ביסל וועגן שאַנכײַ, ווײַל שאַנכײַ האָט אויך אַן אינטערעסאַנטע ייִדישע געשיכטע, ווײַל uh, אַ ביסל שפּעטער, אין דער סוף פֿון דער 30ער יאָרן, שאַנכײַ איז געווען uh, ייִדן פֿון uh, מיזרח־אייראָפּע פֿאַר און אין דער צײַט פֿון דער צווייטער וועלט־מלחמה. האָבן, האָבן געקריגט וויזעס צו, צו און זיי, זיי האָבן געקאָנט בלײַבן אין שאַנגהײַ נאָך אונטער דער יאַפּאַנעזישער אָקופּאַציע. אָבער אונטער דער יאַפּאַנעזישער אָקופּאַציע ס'איז געווען אַ געטאָ און זיי האָבן זיי, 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 זיי זענען געבליבן אין געטאָ. און אויך איז אַ מוזיי וועגן ייִדן אין שאַנגהײַ און דאָס זענען בילדער, למשל מען קען נישט זײַן פּליטים דאָ און אויך, אויך נעקסטע בילד, נעקסטע בילד, אַז, אַז מען, אַז די ייִדן דאַרפֿן, דאַרפֿן אָדער רעדן ענגליש אָדער, אָדער נישט רעדן ענגליש. דאָס איז זייער אינטערעסאַנט, הײַנט צו טאָג איז אַ, איז אַ מוזעום אין, אין, אין שאַנגהײַ און איז אַ, איז אַ טייל פֿון די ייִדישע געשיכטע וואָס איך מיין אַ סך מענטשן ווייסן נישט. So, uh, Shanghai, uh, there were a lot of Jewish refugees. Actually, most of them were, they managed to get there, a lot of them from Vienna, although there were some that did manage to get there from Poland via Lithuania because of uh, they they managed to get visas and there is a museum about them and there are a few pictures of them. So thank you very much. דאָס, דאָס איז וועגן ייִדן, ייִדן וואָס האָבן געוואוינט אין כינע. אַ דאַנק צו אַלעמען. Thank you. דאַנק, זייער אינטערעסאַנט. און אה, איצט, אָ, איצט, דאָס איז מיר. So, אה, לאָמיר. So, מײַן ליד האָט זייער אַן אינטערעסאַנטע היסטאָריע. Uh, my song has a very interesting um, history behind it. עס איז, עס איז אורשפּרונגלעך אַ דײַטש ליד וועגן צוויי געליבטעס, וווּ אויפֿן שפּאַצירגאַנג עס אויסזעט, דאַס דער מאַן האָט שוין אַן אַנדערע געליבטע. Um, so it's um, uh, uh, the original is a German song they, they found about two uh, lovers who off a, along a, a walk, walking together, um, but it dis- but the, but the woman discovers that the man has another lover. Um, דאָ זײַנען פֿילע סטראָפֿן אין דײַטש. דער ייִדישער מוזיקאָלאָג אַרנאָ אה, נאַדל האָט דעם ליד גערופֿן אויף דײַטש דאָס לאַנגע ליד פֿון דער, פֿון דער אומגליקלעכן ליבע. So there are a lot of verses in this, and the Jewish music musical uh, um, musicologist Arno Nadel called this um, song uh, uh, the long song of unhappy love. Um, so um, מיר האָבן, אה, איך, איך זינג ערשט אַ באַקאַנטע ווערסיע, וואָס יעדער קענט, און, אה, און דאַן איצט אַנדערש um, פֿון, פֿון דער זעלבער מעלאָדיע. Okay. יעצט, יעצט, יאָ, גוט. אַ חלום, אַ חלום האָט זיך מיר געחלומט, אַ חלום, ליובע, האָט זיך מיר געדאַכט, אוי, געדאַכט, מיט דײַנע שוואַרצע אויגן האָסט דו מיר צוגעצויגן, און פֿאַר אַ מענטשן האָסט דו מיך געמאַכט. איך עס ניט, איך טרינק ניט, איך שלאָף ניט דורך די נעכט, און בענקען, ליובע, בענק איך נאָך דיר, אוי, נאָך דיר. ווען איך דערמאָן זיך, דושע, און דו מײַן טײַער לעבן, גייען מײַן כּוח אויס נאָך דיר, אויס נאָך דיר. שפּאַצירן, אוי, ליובע, זײַנען מיר געגאַנגען, אין דרויסן איז געווען אַ שניי, אוי, אַ שניי. געדענקסט דו, ליובע שיינע, דו האָסט מיר טרײַ געשוואָרן, און צום סוף האָסט דו גאָר אַנדערע צוויי, אַנדערע צוויי. נו, דאָס איז אַ ליבליד, אה, אָבער איך האָב, איך האָב געמאַכט פֿאַר מײַן ווערסיע אַ פֿײַנטליד צו דעם קאָראָנאַ-ווירוס. Um. אַ חולה, אַ חולה, אוי בין איך מיר אַ חולה, אַ חולה ווי עס בין איך אַזוי שוואַך, אַזוי שוואַך. מיט דײַנע שוואַרצע כּישוף פּריטשמיליעט מײַן נפֿש, און כּמעט אַ טויטער האָסטו מיך געמאַכט. איך עס נישט, איך טרינק נישט, איך שלאָף דיך נישט דורך די נעכט, און שטערן ווי עס שטערן איך נאָך דיר, אוי נאָך דיר, דיך דערמאָן די רגע דו האָסט מיר אויפֿגעשיסן, אוי צו אַלע צרות געבראַכט האָסטו מיר. שפּאַצירן, אוי ווי עס האָב איך אַמאָל געגאַנגען, אין דרויסן איז געווען אַזוי שיין, אוי אַזוי שיין. איצט וויין איך ווי עס רשע, אַז איך ליג אין קוואַראַנט. צום סוף האָסטו געבראַכט אַזוי פֿיל וויי. איצט וויין איך ווי עס רשע, אַז איך ליג אין קוואַראַנט. צום סוף האָסטו געבראַכט אַזוי וויי. און צו ענדיקן די קורצסטע תּפֿילה אין תּנך, וואָס אה, משה האָט געבענקט, געבענטשט עם, אויף אה, אה, מרים, זײַן שוועסטער. גאָטעניו, העלט די וועלט, גאָטעניו, העלט די וועלט, גאָטעניו, העלט די וועלט, גאָטעניו, העלט די וועלט, אל נא רפֿא נא לה, אל נא רפֿא נא לה, אל נא רפֿא נא לה, אל נא רפֿא נא לה. אַ דאַנק. זייער שיין, Margaret. אה, ס'איז אַ שאָד מער, מיר, מיר זײַנען אויף, אה, אויף דער סוף און אה, אַ, אַ גרויסן דאַנק צו אה, אַלע, וואָס זײַנען געקומען, פֿאַר אַלע, וואָס האָבן מיטגעטיילט און אה, so, Stephen.